Merindal na, merindal, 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 merindal. Alas 3 na. Oras Anong na alas 3 na? Alas 3:20 na. I-phone mo, i-chat mo, pinky-on mo sa DZGB. Alas 3:24 na po. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Grabe naman talaga ang problema sa auto sa Legazpi. Ano? Mauto naman talaga kita. Naghala ko sa SM alas 12:30. Nagpa-picture ako Ronald ki 1 by 1, 2 by 2. Tego sa ki opisina, naghahagad sa ko ki picture. Naghala ko sa SM alas 2:31. Pigihiling ko ng Gadsurilo. Uminagi ako digdi sa may unibagang halik ang SM. Tumbok mo so Legazpi City Convention Center, Ronald. Awin na ano ni? ICR. Luwas ka duman sa may civil service baga. Dating building. Luwas ka digdi sa may ibong na Kanyasyano. Salbatan ng hibog kan traffic. Paguna ko kung may nangyari, may nagsabitan mga tugang na duwang bago na auto. Sa bagay, aksidente nga niyan. Pero ang problema ano ini? Grabe naman talaga. Mga tugang, buda aluyo na da ito duman. May pulis naman, igwa naman kinag-imbestiga. Kahaloy mahali. Aluyon da. Salbatan. Ano na nga niya ko ini, boy? Kaya talaga dapat mga tugang, may proactive kitang official kibanuan, lalo na pag-abot sa traffic management. Nataro daw ang Legazpi kung mag-create ki Traffic Management Council. Ano? I-question ko daw iyan pag nailing ko si Mayora G. Pag-create kita ki Garo Legazpi City Traffic Management. Bako yan na Traffic Consultative Council. It should be Traffic Management Council. Takunan mga opisyal ta mga tugang sa sanggunian, meluyang iro-iro, pero dahil kulang ng pagkilabot sa buhay. Dapat gayud may nagtatrabahong iba nga na Metro Manila Development Authority. Ugaring ibang function gayto, di ba? Pero gayud dapat ko naman kita kada day Legazpi City Management Council, Traffic Management Council, di ba? Gararog siguro kaya na may funksyon mga tugang sa pagmanihar pagpaplano para po sa traffic and Legazpi, recommendatory dumantabi sa Committee on Public Utilities. Hello? Amigo, Yes. gara piglilibang-libang mo na naman kami kan matraffic mo iyan. At mainit pa rin payo ko talaga ngunyan. Bata naman sa isim, may iga pa sa kung napikon gayon. Gara piglilibang-libang mo na naman kami. Lahat sa tagang salvatana ka. Garo din mo na ako pigtutuburan ugaring naman na pahit mo na. Garo din mo na ako pigtutuburan ugaring. Garo. Dahil, nagtatabad man ako, amigo, na ika, pag-abot sa babae, sa rusa naman, si misis mo, Iyan ang gusto ko si mo. Iyan ang gusto. Sige na lugod. Maski day ka na magtubod sa kuya sa ibang bagay. Basta tumubod ka sa nadumaan. sige, amigo, salamat. Sige, ay sala. Latos ang kansalbatanang ini. Garing piglibang-libang mo naman sa nagami. At sa totoo. Garing piglibang-libang mo naman niya kami nga kan late ka ngunyan hapo. Onid, iling ono. Garo kita, sandali lang onid si Manong Rick. Hello, maray na hapon. Mano? Manong Henry. Yes. Para isabay mo sa question mo, sa mga kwan baga, sa mga nag-aadal pang pulis, dahil mo na magmando kan traffic pag rush hour. Totoo pa rin. Dapat Mas gayon. nagulpi lugon. Dapat gayon pa rin. Igwakit pulis na nagtatraffic na tatao. Observer mo na so trainee. Adi? Iyo. Nalalagaw lugod pa rin. Di ba, nasa traffic ka, di ba? Pero baka ang prinsipyo ka ang pade, sumahibog ang trop, buda sa main road, yun dapat priority, tama? Buda ma-assist ka kan sitwasyon, di ba? Tigabilang yan, tigabilang. May timer yan, di ba? May timing, di ba? Tigabilang yan sa traffic engineering. Iyo. Nata daw yan tagari. Ako talaga may guro, namumundo na kaya daw, nata daw ini. Dahil ka mamundo, sabi ni
Kagawad Baldo, pero tigsugo siya ni Juan, Oh. ni Mayor de dito na makuha giraray din sa syudad. At tayo nga ni. Gani gusto ko magparasuryaw ko niya na po. Kalmata na boy. Awin na. Sige, oy, araw kayo, saro pa. Kamu tabi na nagdadango, bako man sa tatauhong kita. Observation ko man sa na ini. Tako, nasasala man ako, pirmi. Di ba, nasasala man ako. Kamu tabi ko nagasakay kamo sa elevator, ano ang dapat na observation nindo? Ano ang dapat na practice? Ikatresya, anak, pag nakasakay ka sa escalator, ano ang ara mo? Anong araw ka pasabot? Dili ka sampangan ko dama, dili ka sampangan ko, dili ka sampangan ko, dili ka. May lisensya ka naman mag-broadcast, dili ka. Besa na nga magpeling nga Ronald, pakipidaling tayo, baka mamuyahon lugod ini. Di ba? Kamu tabi pag nakasakay ka mo sa escalator, ano ang practice? Tawag dyan, dili ka. O, ikaw pag nakasakay ka sa escalator, anong practice mo? Pirmi answer, nasa right lang pirmi. Tapos sa left, duman nag-aagi so mga Sorry. nag-iidali minsan. Anong apod ka ito? Arin mo sa'yo. So, sa left, right baga, stand, di ba? yes. Po. Stand. Sa left, walk. May nakasulat ba sa escalator na lang mo? Ay, di ko sir na-reparo. Ay, sarawa, yun kang salbata. Nakaday mo na Pero reparo. ito talaga ang practice. Oo. Ano. Pag ika na sa escalator, kung dabo ka maglakaw, nakatindog ka sa too, tama? Pero kung gusto mo mag-walk pataas o pababa, dapat dahil mo pigbablakan, ining nasa left, Yes. dungawan mong escalator na may walk, may stand, naling mo. Wala do bang ki-jump? Delikado. sir. Wala do bang anong kasurat do ba walk? Kaya kung sabiyon, pag ika nakatindog ka naman sa stand, dahil mo dapat pagblakan, so, walk, tama? Tama. Oh, ika anong practice mo pag nag-asakay ka? Pero may akong nasa right sana. Oo. Dahil ka ngayon, ang niya kung may ka-holding hands ka, senso ka, iba mo. Di man pwede. Dito siya sa ampangan ko or sa likod ko. Kung may holding hands na magaganap. Nasa inutan ka? Pwede man, Sa sir. audience siya? Oo, pwede man, sir. Saan ang kapot niya? Nakarul ka no, sa likod. I-demonstrate mo. Saan ang kapot? Sa likod lang, sir. Nakarul lang ka ni. Arog ka ni? Hindi, sir. Di ko naray. Arog Arog ka tong mga technique. Bako nakakapot sa eksan? Bako man, sir. Tagaro, ano man. Pwede ba ka magsiring sa eksan, di ba? Nasa Dahil ko escalator man, ka mo. Hindi man, sir. Na yan. Oh, pero, niya kung di, maka mo pwede magkataning, di ba? Ayo po. Yan ang practice mo pala. Sa kuya yan, sir. So iba ano nailing mo? Siguro may mga times mo nahiling ko na para sindang duwa. Nagkataning? Magkataning. Oh, kaya nga ni, nababalakan so walk, tama? Mm-mm. Which is not supposed to be done. Tayan nga ni, ang tama na pagsakay sa escalator. Tama. Di ba? Ma. Di kung paano makbata makainggiton pa minsan, tas sweeton ba ganugad, adi? Oh, sige. Ihanap mo rin naman sa computer mo ang benepisyo kang holding hands. Yeah, po ha. Tayo pag-uro ng tango niya na hapon. Igawa na ako digdig introduction, okay? Garo din na mo naman niya ako sa interview, tapos nga masugo ka man sana. Di ba? Kasubago sa SM, sa totoo lang talaga, totoo ko naghali sa SM talaga. Di, pasakat ako sa escalator. May tiniinutan niya ako, excuse me po. Magkataning talaga sinang do. So, babae, nakatindog sa left. So, lalaki, nakatindog duman sa right, sa stand. Ngayon ako, excuse me po, makiagi. Ay, nagdadalagan mga sirang escalator. Nagdadalagan nga sirang escalator. Deko sa sinimbag. Ang nga ako, iyo adi. Pagkabot ba sa pinakapuro, nga ako, miss, nabasa mo yun eh. Hain nga ako, basahan mo yan, no? Kung nga ako sa iba, nakasurat, walk and stand. Kaya nga ako, dapat ka nagtitindog dyan sa walk. Tapos masarakat nga ako, pwedeng mag-walk dyan, pagblakan. Dahil lamang ko sinimbag. Pogi. Hello? Sige na. Sir, Yes? paano sir kung 4 lanes? Ha? Kung 4 lanes? Migo?
Tigdadagdagan mo ang libong ng payo. Tigdagdagan mo ang libong ng payo kung niya napon. Baya ko pagdara-dara sa araw ka na paliwanag. Iyo po, sir. Sige, mamay. Salamat po. Latosong kwan sa pigdadara-dara mo nga ako sa araw ka na istorya. Now, ano ang benepisyo kan pakikipag-holding hands? By the way, sisay ang dapat na i-holding hands mo. Ang holding hands, mga tugang, bako sa na po yan applicable, di ba? Applicable sa mga mag-ago, mag-shoota. It applies to all. Tama, Renen. It applies to all mga tugang na ang pagkapot min kamot. Napatunayan, mga tugang na igwapo nin benepisyo, igwapo nin benepisyo, mga tugang sa buhay nin tao. Sisa yan dapat, alam mo, ang aki tapag kabit-kabit, anong feeling kang aki? They felt some, ano yan, secured, di ba? Nakakamati sindanin seguridad pagka-holding hands mo. Pagkaiba mo ago mo, mga tugang, ang sabi, tang palad ta, mga tugang, igway niki emotional connections. Pag ang palad niya o palad mo, kapot mo man, mga tugang, igwa da tabi kinadi-develop dyan, mga tugang na efekto. Ito dango ganin do ini, ha? Number one, natadaw kita ano, si Mrs. nga ni pagkikaputan ng kamot ko dyan sa matawo, gani gusto kong buhian. Kundi, nasusupugon ako Ronald ta. Natatabo ka magpakapot kikamot. sa mga magsyuta, bakoy ka Trisha, may boyfriend ka na Trisha. Di pa man aram ni classmate ade. Di pa man aram ni classmate. Di man aram. Wara na. Okay, wara na. Break na. Wara na. Sa mga magsyuta, i-enjoy yung kita na nakakamot sa kapwa-kamot kan boyfriend ta o girlfriend ta. Tama? Garhabo na magburulagan. Garhabo na magburulagan. Bako yung tabi, hen nga si Nicole. Yo si Nicole. Bako yung Nicole. Pag nagkaraputan kikamot, pag ang magsyuta baga Nicole, di ba? Pag nagkaraputan kikamot, garhabo na magbulagan, adi? Pag nagholdingan, di ba? Di ba? Jesus ko, gusto ko aki rin eh. Di ba? Pag nagholding, natadaw ta, muyahon ta parigdadawan si Nicole, tayo experience yan tayo, parigdadaw yan. Maranarig ni Nicole, maranarig. Nata, mga tugang ta nag-holding hands kita. Because, ang saro sa rason is, love ta ang sarong bag. Gusto mong i-dispahiling sa publiko na igwa ka na. Pero sa ibang interpretasyon da tabi, nakikipag-holding hands ka, ta gusto mong ipahiling na ang kairiba mo sa imo. Tama? Ay kan, nini, nata nakipag-holding hands ka Bawal sa boyfriend mo. Bawal kaya mag-kiss sa public. Holding hands na lang. Ano pagkataram kayo? Ano? Bawal mag-holding hands na lang. Nga di ma-express so love. Na-express so love sa Opo. paginin pagkapot sa kamot. Opo. Tapos pag nag-holding hands, sir, ano man iyan, sign man iyan na bako ako dagit sa imo. Pag ako nakipag-holding hands, dagit ako sa iya. So gari pag iyo mananggad, pag dagit gari habo ka magpakapot, Opo. di ba? So meaning gari pag maray ang relasyon nindo, wag makamong duwa, nag-holding hands ka mo. Opo. Anong connection sa holding hands sa kiss? Bawal kaya, sir, sa public. Di holding hands na lang, ani ma-show so love. Nga kung mako sa public, pwede. Depende. Pwedeng madiskito ka naman ngayon na. Di ba? Pero hanggang, ano ang klase kang holding hands?
Anong klase? Ika, anong experience mo ang holding? Anong klaseng holdingan ang gusto mo? So, normal lang. Anong normal? Anong klase ang normal? So, tama lang na bako, higpito nun wagang maray. So, tama lang. So, holding hands Ade, while nakul bagang klase walking. kang, so, magkasabatan ang mga fingers, araw ka ni. Igwa kiso, araw ka yan. Anong Araw klaseng ka. hold? Iyan ang gusto mo? Opo. Nata? Kunwari, sir, kapag kapag naglalakaw, Oo. kung kunwari, madali akong mabugnot kung may makakabanggaan. Tapos pag arga ka ni sir, madali kang makaputan. Opo, ini sir, madaling Kaya mahulog ka sa kali. Opo. Madali ka ngayang mabugnot. makabig adi. Iyong manangga. Pag ini sir, madali man mabutasan. Oo. Kung naglalakaw ka mo kang boyfriend mo sa tinampo, saan ka parte? Sa sidewalk. Sa sidewalk ka? Opo. Nanganing madali kang mahulog sa kuan. Gusto kang Nay, ihulog sir, sa kali. siya ang madali maligis. Arog ka ni. Ang apod ka ni, pag naguhuron, maski mag-agom, o maski mga friends, lalaki o babae, ang lalaki dapat sa piga-apod na danger side. Opo. Ang lalaki is always on the danger side. Halimbawa, nasa tinampo ka, saan ang nag-aagi sa mga auto? Kung saan sa auto nag-aagi, duman ang lalaki. Di ba? Opo. Pero may siyang nasa danger side. Pag sakat sa jeep, siya dapat mainot. Babae. Nata, Pag, lalo na sir, pag nakapalda or nakadress. anong sa gigibo babae. niya? Tapos? Tatakloban niya sir. So, dalikod ng babae pag nasa nagsasakyan. hudyan so lalaki. Tapos babae ang nasusunod. Kung saan sinamato ko, so babae ang bahala. Nya kung din ang din ang tukawan. Kulkul. Kulkul. Sisan kukulkulon. So babae. Nasaro lang ang bayad. Kukulkulon sa babae. Opo. Ang bayad kan saro sa napalan. Eh, sir. Na kung harayon sa biyahe pa, kumusta ka na kaya? Susunod na lang na gym ang baba na lang. Kung halimbawa nagbiyahe ka mo, di ba? Nakakulkul ka, harayo ang bagang biyahe. Nagkukuan baga na auto, naghihiro. Magsabit na lang lugod sa lalaki. Oh, pero pwede man ang kulkulan. Opo. Kumusta man ang nakukulkul? Nagkapasal na experience ko niya, nagurang na ako. Sige. Thank you ha. Thank you, Nicole. Alright, di ba? Ayan. Anong benepisyo ka ayan? Dali, may reaction. Paripod nung ko muna si Jimmy Boy. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya. Mga tugang ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Jim, good afternoon, Jim. Yes, BP maray na hapon sa mga barantabay. Yaw na kung nyan digdi sa kaiwasan kan tanuman ni na mga pitsay, upo, Nasaan sa Ronald? Sa tahaw kan patanuman na pizza upo. Magkamay kamuti pan budak balingoy. Sa inyang parte. Jimmy? Hain ka, Jim? Di ako naniniwala ka. Jim? Hello? Hain ka? Una ako sa relocation sa evacuation center kan Mauraro Community College sa compound. May waso noon pala digdita BBB tanuman. So bright sa kabangang hektar. So masarong hektarya garin eh. May mga pitsay na dyan, may mga nag-ani na. Kunya na harvest time. Oh, di ako naniwala. Ang di ko na namitan yan. Pagparam kita kay Madam Che na Rebeta. Di ako naniwala. Ang di ko na namitan ko kumusta ang masapog naan. Dahil man masapog. Pitsay ine, harvest doon. Ang preskong pizza, Jimmy, pag kinaon mo, mahamis-hamis. Yan bagang bagong anihon. Ibugtak mo sa kusido, maski gataan mo, mahamis-hamis, Jim, masira mo na. Igisa mo sa nanganian sa, sa tinapa, masira mo ng pizza. Sardinas, masira mo na. Ngunyan. Nakulong pala dyan. May waso na ng mga Di babae. ako naniwala talaga, nadakol dyan. Gusto mo, baligdiya si Kwan. Madam Che, Dahil Rebeta. si Ma'am Che, alas 4 pa maabot Di ako naniwala, naigwa. Baka sabihin mo naman, dahil ka naniwalang yaw na kuligdi. Naniwala ko sa imong yaong ka. Magayunan man, BP, ang barangay, nagtataranam sa rabay sa tarabang turuang-tuwang. Kung tumaram si Ma'am Chiki, pa dyan nun sumubil, pa dyan nun ko talaga. Ayun dyan, pag maya interview ko pag nagabota. Ina pa lang, BP,
Proyekto ini kan provincial government and lokal na gobyerno kan ginobatan. Tatawan sinanin mga pananom. Itatanom nindo, iguanin tanuman, ngunyan, gari pag harvest, babakalo, may premyo pa. May premyo. Dako lagay, dito, may siyan pagabot ni Ma'am China Rebeta. Tulong venue bagaan relocation site digdi, ayan evacuation center, doon sa Mauraro Elementary, sa high school, and digdi sa college. San may waso noon ang tanuman, noon sa college. Ngunyan, sumanggagana digdi sa mapipili, may cash prize pa daa. Yan digdi si Kagawad. Kagawad na po nga ngaran mo? Kagawad, Joey Opinya. Joey Opinya. Kistorya na tabi si VP Henry sa angkor sa DCGP kung ano mga pinagigirebo ka ng mga kababayan. Sisay po nagtanong kang Kagawad? Si Kagawad Opinya. Opinya no? Si VP Henry sa angkor sa DCGP. Kagawad, sisay po nagtanong kaan? Sisay nagtanong po kaan? Pa, Sisay po nagtanong ka yan? hindi po sir mga habitantes may sa taga-barangay Manila. Paano po kamukhang nakaisip? Paano po nakaisip ang mga abitantes nyo magtaranom ka yan? Bali po kaya sir, iguan ning tupad, iyo man so ano no apaw na magtaranom pagyon sa pagtanom. Ay magayon Libre yan. pananom. Magayon. Saan po hali Opo. so similya? Sa mga Ali po pisog? sir sa apaw. Iyo. So meaning po, nagtaranom ka sa mga tupad, members? Umpo. Opo. Umpo, sa mga Ayan po, tupad. saan po da mapapaduan ang benta ka? Anta, siyempre, ipapabakal yan. Maaraman ko yan dyan sir kay ano po, kay Ma'am Wing kung ano po ang decision po kung sa ito talaga mapapaduman ano. Di, kung baga harvest time mo niyan, di, talagang anihunan mo niyan tabi kagawa, tama? Umpo. Di dapat, igwa kang kidadarahan na market, di ba? Umpo. Oo. Ano po, masiram, anong mga tanong tabi dyan kagawad? Ang mga tanong hindi po sir igwa po ding upo, Opo, talong, talong, kamatis, kamatis, pitsay, pitsay, antak, oho. kinalada, so jalibing lada baga tabi sir. Oh, yan. Oo. Nya, kumusta po? Bakit po? Nanamitan mo na kagawad iyan ng mga gulayon na? Nagulayan mo na lamangan? Aw dai pa po sir, maski sarong pidaso dai pa. Di ka pala Sarong preso, nagpuklit dyan? Di ka pa nagpuklit na nagbulnot ka sa rong pitsay? Dai pa. Maray man na di ka nagtuga Di pa. kagawad. Opo. Di, masiram yan. Palag kayo na di. Kayo po. Very good. Di, expected tabi na may income yan tabi kagawa, di ba? Di magiging dagdag na hanap buhay sa mga kababarangay mo dyan? Kayo po, dagdag anak buhay tapos dagdag experience so para Yes, sa iba yes. nakaadal ning pagtatanom barong pa lang kanyang pagtatanom. Magayon. O di, halat-halaton tapo si Ma'am Che. Good luck tabi kagawad sa endo. Congratulations tabi Okay po. sa grupo. Ampo. Okay, Jim. Okay, so yan na BP. Kangkong, maski wala ning tubig, ang kangkong nagbubuhay digdi. Okay, so alaton na lang BP. Yeah, Kung okay. siya manggagana digdi, kung aram ko kani, babakalon ni man girara ini kan provincial kan Iyo. probinsya kan apa. Iyo. Pagkatapos igari pa panauman sa ini mga evacuation center. Tama yan. Oo. Okay, so yan, BP, sa tayo mga dagdag na informasyon, nalidigdi sa Mauraro Community College Compound, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Alright. Di, magayon yan. Mga tugang na mga programa nga ta, nabibeneficial naman kita gabos, di ba? Pagkaon, ag-ara mo, gusto kong ibalik ito na so Green Revolution baga kang panahon. Kami ka ito, ang pamilya nag-enjoy sa Green Revolution ka ito. Para tara pa nang kami ka ito, ipantanom sa bulod. Ansa mo kuyang ama, budangin ako, may gusong kan magtanom sa bulod. Grabing gulayon. Kamote, mais, iba pang mga pagkakan, paroy, yan, kang panahon niya. Yangon yan kung mabalik itong araw itong bagay. Alright, now, balikan ta sa istoryata. So, ang mga teenager ngunyan, mahilig mag-holding hands. Ang hapot, nata daw kita, mga tugang na mga maedad na, gari pambihira na ako makahiling kay holding hands. No. Aram nindo araw kani. Kan ako nagpa-interview po sa US Embassy, kan nag-apply ako sa visa, may na inot sa kuya na mag-agum, maedad na as in, maedad na, siguro mga 70 plus ang edad. So mag-agum, nagkakabitan. Abang nakapila duman sa, so ano nga po ka nag-interview? So console ko nag-interview. Nakapila ka mo,
habang nakapila, duman sa before sa linya, behind the line, apo doon kakanso konsol, next. Okay, next. Apo doon itong dua. Piga para hiling ko sa dua, nagkakaputan kikamot. Maski ka naghali sa dua, nagkakaputan kikamot after the interview. Maski naman sa primero pa sana, fingerprint ka. So dua talaga, mailing mong pagiging sweet kan dua. O dua ka nagkakabitan, tas hindi, pareho may edad na. Pero di ako nakatagal, kanahiling ko duwan sa lawas paguli ko. Di ako nakatagal talaga. Ano yan? Thank you na. Yan si BP. Papirma na. Alam ko. Bali lang matugang ata. Pirman ko yun ita. Masupog. Yan. Sabi ni Tricia, pirman mo yan ita. Nanangay may pakinabang ka lamang habang nagprograma ka yan. Okay? Now. Di ako nakatagal pagkatapos. Sinapot ko. Ganyan ko, bakit to nag-holding hands kayo? Ay, ito talaga ang gawain namin, anak, sabi niya. Ito talaga ang ginagawa naming mag-asawa. Taga saan, sabi ko po kayo? Taga Iloilo. Diba? Nga ko, araw ka mo ka ang permi, maski sa iyo nga niya po. Nag-enjoy yun niya kaming dua. Sagom niyang lalaki, retired military. So babae, retired teacher. Hello? Yes. Ika may sala ka na naman sabi Mr. Henry Masida. Nata. Nagpalit ka palang kinumber. Dahil ko lamang naraman kung bago dahil sa mga marites, dahil ko makuha sa number mong bago. Pigpa para tatabil ko sa radyo na nagbago na kang numero. Baka dahil ka man nagdangog, latoson ta kang salbatan na ka na. Dahil man, sala ko pala, sorry, natalaman ako nagdangog. Kasaro, nagdangog ko sa'yo mo, dahil ka man nagtarong, sige, suwapo. Iyan mako amo, kan mo niyang kanawas na nagdangog, palibasa, pagkagana mo kilod buda, garo, nagganag gayod sa kwan sa flash drive, dahil ka nagdangog. Yan, yung nga ito si Uya, sige tayal ko, tutut. Hindi mo nang ugali mo an. Pero may Kadai mong utang na. Ano? Ako mga kasaro ako digdi sa para agi baga sa tiga para hapon mi sa imong tinampo digdi sa uning tawa road na dahil pa nawawaan. Tagara medyo na supog, pero mo nali na gadyo supog, nawawaan nagsimento. Yes. So kabuang na sa lahat. Yes. Problema uning sa may palaog sa Damansion. Ikaw naman akong comment. Nagpasalamat ba ako? Tamaray so na ginabot. Pag may maray na ginabot, kaya po ang taman i-announce. Sumuro ka na karautan. Naling ko ka sa bago. Nagpatabako ako sa bago. Naling ko yan eh. Oo. Ang comment ko lang, Sir Rodita, so nag-arali man tabi kang utong mga rinalagdo man ang barandila at pinagiyan na lamang man tabi sinirigid sa mga baybay. Masyado ka man na. Grabe naman ika-demanding. Sinimento na nga. Ipasigidon mo pa. Makatakot ito sila sa mga masako o tuandirako so mga paramoto. Sinimento na baga ngaya. Buda ngaya pinakarin natin. Pasigidon mo pa ako dyan. Grabe. Kukurusingon ko naman yan. Kapag may nais, lady, girak, manaro nga. Ano ka ngaya? Hello? Sana lamang. Marilamang pati kung kumusugo naman ang uranta, Yes. Migo, ano ang leksyon? Ano ang nakamong leksyon? Ano ang nakamong leksyon? Kanday mo sa pag nangog sa loob, nagkaperang aldaw? Yun na yan. Di ako nakapusisan lang ko. Grabe ang ibubura-bura ko. Di ako nakabubura-bura. Dapat ko sa imo. Dapat, pirmi kang nakadangog, di ba? Uli nga niyo, may kansarong aldaw, may di ako na i-comment na nagtaram ka ba kanto sa mga kandidato? Na mga para sa laki mga certificate of candidacy. Na dapat siguro doon, una man ang masasabi ko sa mga butante. Tango ba kaya ang mga butante? Pag ka na nag-meeting di abanse, sige sila ang darahog duman sa meeting di abanse. May dapat po, makusa na ka mo magdangog, kaya na mga kandidatong yan, at tigtataramgan sa meeting di abanse, tuom na ninda. Pero kung inaabot kang mga nagdadangog sa meeting di abanse, dahil nga to, kaya dapat magpapot ka mo. Madiskutir pa kita. Ano? Pag nanggana na subutan tinin su kandidato, pag nanggana na, sa kaya mabura dumanay, kamanyay, gusto halagay dito kung ano-ano. Pahit-pahit sa natin, may 10 minutos pa. Ipainit na naman ako, bata mainito. Bye-bye! Sige, bye-bye!
Sa mga adults mga tugang, ang holding hands may lower stress and reduce pain. Pag sinabing adult, sa mga maedad na, ang holding hands nakapababa nin stress. Asin mga tugang, nakakabawas nin mga kulog na namamatian. In children, it can also reduce stress sa mga akid na nakakabawas mang stress asin nakakatabang mga tugang para sa magkaigwanin para na pagkaturog asin well-being. Hello? Hello, Yes. bago nandito itong reporter na nabati ko. Ano ito? Update sa Indo. Gari, ito sa kuya mapapasar. Natusod na yung salbatan na rin. Mati, tapos babasol ka. Diyan ka naman na po naman ito, iniwal ka. Maiwal. Dito nyo rin kami opening ng yung mat sa Lapu-Lapu. Sa 16 kayo dito, garo 14 or 16? I-announce ko na sana, dagon mo na sana. Iyo, dahil nagkapagtanda po sa reporter sa, paluyaman. Sige, mamay. Sarawayon ini. Di ba? Sa mga akid mga tugang, nakakatabang man yan. Pero, mga tugang, sa mga, sa mga mag-shoot, mga lalabs, tabi, unholding hands, mga tugang, boosts love and bonding. Holding hands provide a sense of security. Yan ang pagsabi ni Nicole. Tama man si Nicole kasubago talaga. Imagine, di ba? Tama man si Nicole, mananggad. Seguridad tabi. Kaya, nata ngayon nagapara holding hands ka mo, may daradara palan iyan mga tugang na maray sa buhay nin tao. Holding hands is great for your heart. Great for your heart. Di ba? Marayon palan mga tugang sa puso nin tao. Di ba? Marayon sa puso nin tao databi. Unholding hands, mga tugang, may magayon na epekto sa puso niya to. Besides relieving stress, holding hands with your partner lowers your blood pressure. Nakapagpapababa palang ki blood pressure yan. Di ba? Asin po ang major contributors databi to heart disease. Ang pigaapod na clasping fingers with your loved ones were not just easing stress and improving your relationships databi. It provides comfortable sensation that helps your heart. Magayunon mampalan. Kaya palan talaga, pag kitang mga mag-aragom-agom na lingawta ng holding hands, buda pag nagugurang na kita, mga tugang, kaya paminsan nag-iri lang na kita ta, pati ang pag-holding hands, lingawta na. Di ba? Oh, yan na mga sabi sa pag-aadal, mga tugang sa naigap, i-share ko sa inyo yung hali sa University of Virginia. Ano? Okay, sandali lang. Tayaon si Jimmy. 4, bago mag-alas 4. Kami, Jim. Yes, BP. Uminabot na digdi si Provincial Agriculturist Ma'am Che Hindi Rebeta. ako naniwala na yan. Yun na. Aning maraman sa kun itong so hapot kun mapapasain ining mga i-harvest. And kung ano ini mananggad may competition ini may premium na ma-receive ining mga nagtaranom na mga residente so mga nasa evacuation center. Ma'am Che, maray na hapon sa ibong nalinya po si BP Henry sa angkol sa DCGP. Ma'am Che. Ay, wow. Hello po. Good afternoon, Sir Henry. Good afternoon, madam. Opo. Yan pala, takas bago nakaurong ko sa rong kagawa dyan, gari resulta po ang kantupad, adi? Opo. Na ang mga similya dakan, hali po sa indo sa opisina kan apaw. Tama, Madam Che? Yung tupad po, pinagbaba po din sa LGU ng Dole. Opo. Okay. Di ano po, sabi ko niyan, harvest time kaya yaon ka mo dyan. Ano tabi ang plano kan, madam, na mga hinarvestan po dadarahon yan? Opo. Ang gagawin po natin dito, Sir Henry, so kaya nilang kaunon ng kada family, makuaman silang share ninda. Tapos kung sobra naman po, depende po sa inda kung ang gusto nilang gibuhon. Kung i-share pa nila
or ipabakal po ninda. Ayun, opo. Kung nakuro na, Ma'am Che, garo na kita kigari market na pwedeng darahan kaan o say for example ngaya i-share dyan sa mga evacuation center para magkaigwang income sa mga nagtaranom kaan? Opo. Since nagbabakal po ang probinsya, Oho. bakalon po ini kang probinsya na itaw na po na ini duman sa next naman na ang evacuation center po. Ayun, Kung nakulon po oh. ini Sir Henry. Opo. Kumusta, Ma'am Che? Dakol daw yan. Sabi may opo, may talong, may pichay, ano pa, ang mga yaong po dyan Opo. available? Opo, si okra, si pechay lang po ang i-harvest ngayon. Pechay Kasi time lang. na to harvest po. Opo. May Opo. estimate ka po kung pera lamang na perang bugkos, perang tonelada yan? Oho. Hindi ko masyado ko ma-estimate kung pera ini po, Sir Henry, kung perang kilos, pero may kilo punta ini po. Ayun, yun. Tangani, akraman ta kung pera talaga. Tamang sa kayo nung kilos kaya na baga po yan, harvest. adi na nagsutupad, nagtaradom sa tabang nindo, tapos, ngunyan, may igwa na sindang isisira, di ba? Igwa na sindang gulayon, and most probably, baka Opo. magkaigwa pa sindang income, di ba? Opo. Pag nabakal yan. Opo. At magayon po ni Sir Henry, tapos sa sutupad ninda. Pero ilingan po, grabe talaga ang trabaho pa ninda, digdi. Talagang inaatama ninda, ini sa indang mga ining garden. Oo. Madali yun po magdakula. Pero ang bulan po, ang natin ng mga pitsay naan? 30 days po. 30 Kaya 1 month days. na po sinda. Sa bagay, haloy Opo. na masinda. Yan po, sa mga evacuees po yan, Opo. magayo, makaskason man, adi. Opo. Magdakulang ko. Madali yung talaga ang aldaw. Ilingan na ba? Oh, di ba? Oo. So Opo. ano yan? So meaning po kung igwasin da ka, then makaukod ki gari nga sustainable na vegetable planting. Magayunon baga di ba, Ma'am Che? Opo. Diretso ninda, ini kong niya umpasin na digdita. May mga seedlings ulit kami na ipamimigay sa inda. Okay. So after po kan harvest mo niya, ano po ang mangyayari tabi? Anong gigibohon, Madam? Kaya itong... Kaya na mga apera kan kukonsumon sa ibang mga hinarvest tabi. Ipapanao manggiraray po. Ayun. No, po. Oh. Opo. Okay. Iyo yan. Ang harvest po ninda, pwede po sa inda or more pag excess, in Yun. excess of that, pwede na po ninda ipabakal po. Yes, opo. Masiram daw yan, Ma'am Che. Tama nga presko baga yan? Masiram daw yan sa nailing mo? Opo. Di ako na. Ano, Di ako naniwala ka na masiram niya. Opo. Pero di ako naniwala At ka, saka Ma'am Che organic naman. po ini, Organic? Sir Henry. Organic yan? fertilizer ang tinaokang DA po. Ay, wow, mga organic fertilizer? Opo. Di, mga Di ba kami masustansya nagamit talaga yung iyan, adi? synthetic? Opo. Di magayunan palang kauno niya budak wala yon. Ayun po. Ay, di ako Ito, naniwala maghagal kita, na Sir masiram. Henry. Paano ka dyan sa Ewan, Sir Jimmy? Sige, karauman sana po. Good luck, Ma'am Che. Congratulations po. Opo, thank you very Okay, much din po, bye-bye. Sir Henry. Bye-bye po. May pahabol ako nga po. Ma'am Che, sabi may premyo, may president, vice president, pero marireceive man ninda. Opo. Pakonselo man sa natabi ni Sir Henry. Pakonselo sa mga tao digdi na nagtaranuman. Ini, nag-resign man sina digdi. Iyo baga. Pinagayon man. Mhm. Opo. Kung sisi man pinakamagayon na Yes. digdi, garden. Yes. Mga tao man po kami ang konsolasyon si Mayor po, si Mayor Chino Garcia. Ay, wow. Siya po The ang best, manao adi. po. Kay Magayon Opo. yan. Kung lamang, motivation, di ba? Motivation. Motivasyon tanganing Oh. na so igos ninda igwa lamang nin kabaing na pangbaka lamang Yes, yes, yes. Oo. Okay. Bako sa rin sa ginabatan tagad igwa baga kita mga evacuation center man sa Kamalig-Ligaw iba pang do Santo Domingo igwa man ninaro ka Opo, ikaw man po kaya ron kaini, pero yung sa prices na nagkoro-contest, di ko po na sa mga mayors, may contest man sinda, pero si Mayor Chino Garcia po kaya nagpa-contest man digdi. Opo. Okay, so good. hindi yaman pala nila na magtawag kay konsolasyon si Mayor Chino Garcia man kang ginabatan. Okay. Okay, so thank you so much po, Ma'am Che. Si Ma'am Che Rebeta na may gusto na aktibadong Provincial Bili Agriculture pa na ko District sa sa mo, probinsya Jimmy. nila. Bili pa na. Paano ko nakaarabot? Paano mo nagkararaman ng mga aruga na bagay na mga pigapod na mga inspiring stories? Trabaho. Bili pa na ko sa Siyempre imo makakuha talaga. ka kan sa mga
Oh. Alangan man puros barita. Mga nakaka-inspirar bagang sabi nga di kami dapat mga good news nga yan. Magkayong bagang istorya di. Good news ni may ini. Isipon mo kung at picturean ko. Yung may ini ton bantangon ng digdi. Yung mga babae digdi. Maka-inspire ang BP. Nagkakaralo sana. Pero makaugmang ka rin kung matesting yan na lutuan. Yeah. Bumisita ka digdi sa kuwan mo. Numerit ka na. Sagin-sagin sa naman na. Sagin-sagin sa nangaya. Pero mangangagad pala. Okay. Ang gatos ang kilo man sana? Yeah. Okay na yan. Maski pera, ang importante dyan, ikaw kay Aldaw Jimmy na, di ka mabakal kang isira mo. Makakadagdag ka, maski sarong aldaw, duwang aldaw, makadagdag ka sa panghanap buhay kan mga tao, di ba? Pagkatapos ang good news digdi, sumatutira, kan mga nagtararam na suminobra, babakalun pa ito kang probinsya. Iyo baga. Inulit ko baga kay Ma'am Chi, sapot ko. Ang apod ka ito na technique na ito, reverse question. Titistingon mo, kung totoo sa pigsabi ni Ma'am Che, pareho ba ang simbag niya? Nagalaw sa isip ni Ma'am Che ko na nababasa ka. Ano? Miss, may mga agad dinisin. Kaya sabi, Manunulisit ngayon. Ilagi naman siya sa istorya. Okay. So yan, BP, good news man sa mga evacuees digdi sa Ginobatan. Jimmy Nasalita with Ma'am Che Rebeta and mga taga-apaw, iraon digdi ko dyan. Jimmy Nasalita, BBGP News, Ginobatan Albay. Thank you, Jim. Mga parauma, siringman mga tugang, beneficiaryo kantupad sa mga barangay. Inan dapat pangaruga na dapat gibuho na magtanom-tanom lamang bako bagan antupad perminasa ng paghilamon o kaya mga tugang paglimpya sa mga barangay. Pagsigid ang gigibo kung kaya mga tugang anmalikod, minakulugo ng gayo alagad riparohon mo. Nang iba nagkichirismisan man sanakan mga bagay-bagay sa kinaaban kung kaya mga tugang paminsan baga makaulo ko ng gayo. Ang mga tupad baga paminsan mga tugang gari baga paguna mo sinda mga desidido. Pero iba tabi gari nagsarabay sabi man sana tamal ang ngani baga may bareta nan mga awot lila po sana. Inuli na ngani kan siring na bagay ang dapat gibuhon ninda tangani mga tugang na mapakinabangan kan barangay. Sa tuyang inuumaw, sa tuyang nirorokyaw ang mga maray nagibo kan mga tawong inio diyan sa may parte kan barangay Mauraro. Inipon pangarugan nindo ninhuli na ngani itanin na babagay sa banwaan niya to bako baga na puro sa nakaminatokro mag-irilamon sa tinambo. Iyan ang magayo na dapat gibuhon tapag sumbot lamang sa pagreklamo kan mga tulak nindo kaya tabi pinapasalamatan niya to. Inumaw niya to, rinurokyo niya to ang mga tawong inita sinda mga masinunod ngunyang baga mga tugang makinabang na kasi ng mga tinanom sa sendang mga eskwelahan na pinag-istaran bilang mga evacuees sa pag-alboroto kan bulkan. Salamat tununon tabi sa mga nagtarabang kaan kasabay tabi si Ma'am Che Rebeta buda tabi sa probinsya siringman mga tugang so iba pa. Gabos kita mag-asurunod, mag-ararog kan siring na bagay, out pa. It makes me a turtle dove. Love's the game that we play, not late. Ang Bear Brand Jr. para sa 1 to 3 years old, 199